Lamsogo jotono Swrang Chatini Kokborok koktwmao ang nokni logi tongo Pinky Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Tinini simi sal sinini bagwi chengsawi rijakha Chibri Mwtai Ter eba Kharchi Ter. Bisi brumni haikhe taklaibo chengwi rwjakha. Salsinini bagwi Chibri Mwtai kok wngkha Kharchi Ter. 1761 bisi Bubagra Trilochon Manikko, Bubagra Krishna Manikko amolni simi rwjagwi phaimani, tharjagwi phaimani Kharchi Ter. A ter tabukbo khlaijagwino tongkho. Swkango Bubagra bosongni nukhungni mwtai hwnwi Bubagra bosongono palaijakmani, phiyaba tabuk abo haphangni bwkhaktwi khlaijagwi tongo. Bisi brumno haste haphangni bwkhaktwi Guard of Honour rwmani bisingtwi sal sinini bagwi Chibri Mwtai Kharchi Ter hohom dodom khe palaijago. O sal sinio Tripura haste khobwi phatar ha tei hasteni borokrokbo haino berekhiri hamjaknai, mwtai atai hamjaknairok phaiwi naiphaibaio, mwtai atai rwphaibaio. Salsini romwi Kharchi Ter Tripura hasteni laibumao belai kheno kuchuk kuar tei laibuma rwksajak sal hwnwi muitu khuijago. Tiprasa bosong wngthung, kubuni bosong wngthung, Kharchi Ter phaikha hwnkheno tongthokmani boi sibchama se juda wngwi thango. Tamni hwnba Bubagra bosongni simi palaijagwi phaijak Kharchi Ter Chibri Mwtai. Abo kaisa bosongni sinimung simiya, obo kaisa dophani hani laibuma. Laibuma bosongni gwrwng tei laibuma kwkrwk twiwi tabukbo palaijagwi tongkho Kharchi Ter. 1761 bisini simi palaijagwi phaijak Kharchi Ter Bubagra bosongni a nukhungni mwtai tabuk jotoni bagwino mwtai. O gosimung baino Tripura hasteo bisi brumno July tal hapaikha hwnkhe watwi nobar sibchama jorao phano wngthung, salsinini bagwi Kharchi Ter tongthokmani boyar sibchama juda. Mwtai atai hamjaknairok, khulumnairok, puitu chanairok, diyainairok jani jani mansi twiblaiwi phailaio. Baksa ba bwsa bwtwini bagwi, baksa ba nok nukhungni bagwi, baksa ba mai khul tei kubuni hamkraini bagwi diyailaio, manasi khailaio, baksa ba tok takhum pun tharlaio. Obo hai kheno salsinini bagwi chengwi rwjakha Chibri Mwtai Kharchi Ter, kwcham Agartala Khairpuro. Nainaidi chini mangpilio. Siri siti hukumuni rwksajak o mwtai atai rwmung Kharchi Ter. Chontai, Galem, Naran borokni yaktwino khlaijago. Agini simi khlaijaktwi tabukbo khlaijagwino tongkho. Nainaidi chini mangpilio. Chibrwi mwtai to mono chini sri sri ni mane chini mwtai. Chini agi Maharaj song chibrwi mwtai no no chwng manai phamani chini kul debota. Ang tini phaima hwnkhe chini Biswa Shanti, Manob Shanti, Desh Shanti, Rajya Shanti bagwi diraina bagwi phaimani, nijini bagwi tei desh ni bagwi bo. Chibrwi mwtai thani tini jotoni lukurokni bagwi jotono hambai, tinini din kwthar, sal kwthar. Bai moni history to chwng ang bwswk mansukya. Haiphano mo chini sri sri tini mwtai, chini Maharaj rok, chini jarabo purbo purush rok mani phaimani mo mwtai kotor, chibrwi mwtai. Bai tini phaikha jotoni bagwi, diyaini bagwi, bishesh khe chini hayung kotorni lukurokni bagwi, tei chini deshni Yashaswi Pradhan Mantri tei chini rajyoni jonopriyo Mukhyamantri borok teibo kaham khe samung tang manthung, buddhi gyan teibo rithung, bongni saisto kaham tongthungni bagwi phaimani. Hwnkhe tei tinini dino ang o jaga chini Tiprasa, Wansa, bibhinno jati dhormo nirbisheshe halok kaham narwknani bagwi, chini Tripura rajyo teibo unnoti wngnani bagwi, jotoni nok nukhung khusi tongnani bagwi, chini Tiprasa rok teibo hamkrai mannani bagwi tini ang phaimani. Bai ang tini diyaikha, mwtaini thani diyaikha, prarthana khaikha, ani logi, ani logini, logino bo twi phaio, jotoni bagwi diyaini bagwi. Kwcham Agartala ni Khoyarpur o Chibrwi mwtai no chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, pandao manjakha MLA Ratan Chakraborty, Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi juda juda adongrok. Kwcham Aguli ni Khoyarpur o Chibrwi mwtai mondir o 2026 Kharchi Ter no chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Pandao manjakha MLA Ratan Chakraborty, Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi juda juda adongrok. And Collector, West Tripura, Sri Nomit Pathak, Superintendent of Police, Sri Animesh Dhar, SDM Jirania, Sri Rajesh Bhowmik, বিশিষ্ট সমাজসেবী এবং আমার সামনে নির্বাচিত বিভিন্ন স্তরের যারা জনপ্রতিনিধিগণ উপস্থিত রয়েছেন এবং এই মেলা কমিটির সমস্ত যারা সদস্য সদস্যরা, বিভিন্ন দপ্তর এবং লাইন ডিপার্টমেন্টের যারা আধিকারিক এবং কর্মচারীবৃন্দ, এই এলাকার বিশিষ্ট ব্যক্তিবর্গ, যারা পূজারীগণ রয়েছেন, পুণ্যার্থী এবং দর্শনার্থী, মা ও বোনেরা, ভাইয়েরা এবং আমার প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা, সবাইকে আজকে এখানে উপস্থিত থাকার জন্য আপনাদেরকে আন্তরিকভাবে অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আজকে আমি চতুর্দশ দেবতার চরণে গভীর শ্রদ্ধা নিবেদন করছি এবং সমগ্র ত্রিপুরাবাসীর সুখ, শান্তি এবং সুস্বাস্থ্য, সমৃদ্ধি ও সর্বাঙ্গীন কল্যাণ কামনা করছি। আমরা হয়তোবা অনেকে আপনারা জানেন যে খার্চি পূজার উদ্দেশ্যটা কি। খার্চি পূজার উদ্দেশ্য হচ্ছে যে পৃথিবী মাতার বন্দনা, অর্থাৎ পূজার মূল উদ্দেশ্য হলো পৃথিবী মাতার শুদ্ধিকরণ এবং তার পুণ্য অর্জন করা। খার্চি শব্দের উৎপত্তি খা থেকে, অর্থাৎ পৃথিবী থেকে। এগুলো আমরা বিভিন্নভাবে যখন এই বিষয়গুলো আমরা জানতে পারি এবং খার্চি পূজাকে সামনে রেখে যখন এই তথ্যগুলো আমাদের কাছে আসে, তখন একটা অদ্ভুত একটা ফিলিংস হয় যে কত কিছু জানার থাকে। আজকের আমার পূর্ববর্তী বক্তা এখানে বিস্তারিত আলোচনা করেছেন যে আমরা যদি মনে করি যে এই যে খার্চি পূজা একটা ধর্মীয় অনুষ্ঠান, তাহলে ভুল হবে। এটা আমাদের ত্রিপুরার ইতিহাস, তার সংস্কৃতি, আধ্যাত্মিক চেতনা, সম্প্রীতি ও জাতি জনজাতির সম্মিলিত একটা ঐক্যের একটা উজ্জ্বল প্রতীক। Tini swrang salo Tripura Khotriyo Somaj bai luajijak Kharchi Mwtai Ter Agartala Town Hall o songchajakha. Pandano chengsawi rwnai wngwi manjakha Rajmata Bibhu Kumari Devi. Tini swrang salo Tripura Khotriyo Somaj bai luajijak Kharchi Mwtai Ter Agartala Town Hall o songchajakha. Pandano chengwi rwnai wngwi phai manjakha Tripura hasteni joto bosongni Rajmata Bibhu Kumari Devi. Logio tongo Gurudev Mongolanando Giri Maharaj. No khobwi pandao manjakha Minister Shukla Charan Charan Noatia, Minister of State Brishaketu Debbarma, EM CK Jamatia, joto hodani okrarok, kami chuduri tei Hindu tong kwthar tongnai Tiprasarok o salo hohom dodom tongthokni bisingtwi no Chibrwi Mwtai Ter palaijakha Agartala Town Hall o. দিনের জন্ম হয়েছে আমার ছেলে বর্তমান প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর দেব বর্মন। 4 জুলাই। তিথি হিসাবে ওকে অষ্টমী বলতে হয়। অষ্টমী দিন মার কৃপায় খার্চি পূজা দিনে ওনার জন্ম হয়েছিল। ওই সময় আমার পেটের থাকতে, গর্ভের থাকতে আমার মনের মধ্যে আমি আমার স্বর্গীয় বীর বিক্রমের স্বপ্ন পেয়েছি। আর উনি এমন করে ঘুমিয়ে রয়েছেন আর সবেরা পথে পরিক্রমা করছে। আমার খুব ব্যক্তিগত কথা বলছি, আজকে পাবলিকলি শেয়ার করছি আপনার সঙ্গে, ক্ষত্রিয় সমাজের সঙ্গে। দেখছি আমিও পরিক্রমা করতে গেলাম, আর ওনাকে দেখি ওনার স্বর্ণ পাগড়ি বাঁধা আছে, স্বর্ণ আচকান পরে আছেন, তবে ঘুমিয়েছেন এবং আর আমার দিকে এমনি তাকায়, এক সবের মতো যারা যাচ্ছে। তো আমি আমার মহারাজকে আমি বললাম, আজকে বিচিত্র দেখেছি। তারপরে ওম ব্রহ্মায় নমঃ, ওম বিষ্ণুয়ায় নমঃ, ওম শিবায় নমঃ, এর ভাবনাটা আমার পেটের উপরে উনি এরকম সংকেত করে বলছেন, এটা শব্দ। তারপরে আমার ছেলে প্রদ্যোতের জন্ম হয়েছে 4 তারিখ। আজকে খুব শুভ দিন। ওই সময় খার্চি পূজার দিনে রাজরক্ষী বাহিনীর জমাতিয়া রাজনগর দিকে, এই উদয়পুরের ওই যে পুরান রাজবাড়ি ছিল, ওরা এসেছে খুব খুশি। বিপিন কুমার জমাতিয়া, এখন উনি নাই, আশিডাঙ্গাতে ওনার হত্যা হয়ে গেছে, যে কিছু ওই সময়ের কথা বলছি। তো এই শুভ দিনের এবং বর্তমান কাল, যেমন সনাতনরা বলে, দেশ কাল পাত্র, দেশ হ্যায় ত্রিপুরা। দেশ ছিল পূর্ববঙ্গ ত্রিপুরা, আসামের একটা অংশ। ঢাকার গ্যাজেটে 1923-এ এই কাগজটা আমার এখানে রাজবাড়িতে হঠাৎ আমি পাইছি। বিজয় মানিক্যের দুইটাই বাংলাতে দেশ, দুইটাই বর্তমান বাংলাদেশ, দুইটাই বাংলাদেশ উনি জিতিয়েছেন। তারপরে উনি ব্রহ্মপুত্রের দিকে গেলেন, আসামের দিকে গেলেন, ফিরে আসেন। আমি ও কাগজটা ক্ষত্রিয় সমাজের কাছে একটা দিয়ে দিতে পারি। ওই যেটা আজকাল তো ফোনের আছে, সব মোবাইলে আছে। So that was the history of Tripura. Chief Secretary J K Sinha ni sak hamya wngmani koktwmano khwnawi bono nainani bagwi thangwi sogwi kha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chief Secretary J K Sinha sak hamya wngjak, bono private sak hamnogo admit khlaijakha. Chief Secretary J K Sinha ni sak hamya wngmani koktwma mankheno hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha bono nainani bagwi thangwi sogwikha. Bono naimani yagulo montri okra tamo kok sakha khwnai naidi chini mangpilio. না, আমি তো আজকে একটা প্রোগ্রামে ছিলাম খার্চি পুজো উপলক্ষে, সেখান থেকে আমি খবর পেলাম যে ওনার শরীরটা ভালো নেই। তো সেই, এবং উনি অ্যাডমিশন নিচ্ছেন হসপিটালে। তো আমি এলাম এখানে, তো যা দেখলাম আমি এখানে, সমস্ত প্যারামিটারগুলো নর্মালি আছে। আর কালকে ওনার জ্বর ছিল প্রায় 101-এর মতো, প্লাস ডাক্তারবাবুরা বললেন যে ওনার ব্রঙ্কাইটিস, কাশিও, ওনার প্রচণ্ড কাশি হচ্ছিল। তো এখন তো যা বললেন যে যা যা এখন বর্তমানে ইসিজির থেকে আরম্ভ করে সবকটাই, রেসপিরেটরি রেট, বা ভাইটাল সাইন যেটাকে বলে, pulse rate, BP, সব কিছুই নর্মাল আছে। আর ইনভেস্টিগেশন কিছু করবেন, অলরেডি অ্যান্টিবায়োটিক চলছে, দু রকমের gram negative, gram positive antibiotic দিয়েছে। Congress ni neta Rahul Gandhi ni twiphang bai PM Narendra Modi ni Basbhavan bwskango khadumung phunuklaikha, abono rwksawi Rahul Gandhi no sejawi khadumung phunuklaikha Tripura hasteo BJP. Kwtal Delhi o hakotorni montri bokhorok Narendra Modi ni hapangni tongthai bwskango National Congress ni adong LOP Rahul Gandhi ni twiphang bai tabukni hapango tongnai BJP hapangno sejawi khorang tisamani bai chajak bailiya BJP ni adongrok. Abono rwksawi srang salo sejalaikha BJP bodol himbotok khlaimungni bisingtwi Agartala BJP Pradesh habanok bwskangni simi himbotok chengwi kwrwng kwrwng lamao himbotok himlaiwi Postubi Chomoni amchio Congress Bhavan bwskango kuthumlaikha, yagulo Congress bodolno sejalaikha. প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির বাসভবনে কংগ্রেস দল কিভাবে সিন ক্রিয়েট করে সারা বিশ্বের নজর ভারতবর্ষর দিকে নেওয়ার চেষ্টা করছে, অসুস্থ মানসিকতা নিয়ে এবং ভারতবর্ষকে দ্বিখণ্ডিত করার, ভারতবর্ষের গণতন্ত্রকে বিনষ্ট করার এবং সনাতন বিরোধী যে ন্যারেটিভ ওনারা চালানোর চেষ্টা করছে, তার বিরুদ্ধে আমরা ধিক্কার জানাচ্ছি আজকের এই মিছিল থেকে এবং এই ধর্ণা থেকে। আমরা জানি সবাই, যেখানে ছাত্ররা আন্দোলন করছে, ভালো কথা, কিন্তু সেখানে কেন বলা হবে যে বিজেপির যে পেজ আছে সেটাকে আনফলো করো, বিজেপির যারা নেতৃত্বরা আছে, যোগীজি থেকে শুরু করে প্রধানমন্ত্রীজি, তাদের পেজকে আনফলো করার কথা। বিভিন্ন সময় বিভিন্নভাবে বিভিন্ন রকম আন্দোলনের, যে আন্দোলনের জন্য তারা সংগঠিত হয়েছে, সে আন্দোলনের জন্য কোনো কথা বলতে শোনা যাচ্ছে না। কেউ বলছে কেন এসছেন, কেউ বলছেন যে ধর্মেন্দ্র প্রধান বলতে পারছেন না, বলছেন অমিত শাহজি, বলছেন যোগীজি, বিভিন্ন নামে বিভিন্নভাবে। অথচ এই ধরনের চক্রান্ত বা এই ধরনের স্টেটমেন্ট থেকে বোঝা যাচ্ছে তারা সংগঠিত না। তাদের এজেন্ডা একটাই, যেখানে মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টি থেকে শুরু করে সমস্ত বিরোধী দল, যারা পরিবারতন্ত্রে বিশ্বাসী, যারা ভারতবর্ষের অগ্রগতি চায় না, তারা ভারতবর্ষকে দ্বিখণ্ডিত করতে চায়, তারা সম্মিলিত হয়ে দেখছে ভোটের মাধ্যমে কোনোভাবেই ভারতীয় জনতা পার্টিকে সরানো যাবে না। তাই চক্রান্ত করে, এই ধরনের এজিটেশন করে, কিছু কিছু নতুন নতুন পার্টির নাম করে আমরা দেখি যে বহির ভারতের সংখ্যা, সেই সমস্ত যারা দেখি ফেসবুক পেজ খুলেছে, সেই পেজে ভারতবর্ষের লোকের সংখ্যা কম, পাকিস্তানের সংখ্যা বেশি, বাংলাদেশের সংখ্যা বেশি, বুঝতে অসুবিধা হচ্ছে না। Tripura Pradesh Congress, NSUI, Sikla Congress ni kwthalaimung bai NET paper exam ni question paper leak wngmano twi Agartala ni Circuit House o khadumung phunuklaikha. Tripura Pradesh Congress, NSUI, Sikla Congress ni kwthalaimung bai hakotorni montri bokhorokni twiphang bai NET, re-NEET hobwi 152 question paper leak khlaijakha. Abono rwksawi Delhi ni Jantar Mantar o rwng swrwngnairokni thinangni kok uansugwi education system no swlainani bagwi khorang tisalaimani, protest khlailaimani. A protest o kwbangma rwng swrwngnairokni sakao yak tisaka, police khlaika lathi charge. Abono rwksawi Circuit House amchaio phai khaduma phunuklaikha. Abo bai baksa Central Education Minister Dharmendra Pradhan ni mangkaya swnamwi sokchalaikha. মূলত আজকে সর্বভারতীয় কংগ্রেস কমিটির আহ্বানে আমাদের ত্রিপুরা প্রদেশ এনএসইউআই এবং যুব কংগ্রেসের একটা সম্মিলিত প্রচেষ্টায় আমরা আজকে ছাত্র কি গুঞ্জ, আমাদের যে সর্বভারতীয় অনুষ্ঠানটা চলছে রাহুল গান্ধীজির নেতৃত্বে, আমরা এটা আজকে আমাদের ত্রিপুরা প্রদেশের কংগ্রেসের আহ্বানেও বটে আমরা এটা করেছি স্টুডেন্ট হেলথ উইকে। গতকাল আপনারা দেখেছেন এই ভারতবর্ষের মধ্যে যখন ছাত্রছাত্রীরা নিট প্রশ্নপত্র ফাঁসের ফলে বারংবার এনএসইউআই গোটা ভারতবর্ষের মধ্যে আন্দোলন করে যাচ্ছে, যুব কংগ্রেস আন্দোলন করে যাচ্ছে, সেই জায়গায় দেশের বর্তমান এলওপি অর্থাৎ রাহুল গান্ধীজি সেখানে বারংবার এই রাষ্ট্রের সরকারকে আহ্বান করেছিল যে এই বর্তমান যে শিক্ষামন্ত্রী আছে ওনার যেন ইস্তফা নেওয়া হয় এবং ছাত্রছাত্রীরা যারা আত্মহত্যা করেছে তারা কেন আত্মহত্যা করলো, তাদেরকে একটা মুয়াজবা দেওয়া হয়, একটা জরিমানা দেওয়া হয় এবং দেশের পার্লামেন্টের মধ্যে একটা আইন যেন পাশ করানো হয়, যার মধ্য দিয়ে আগামী দিনে এইরকম ভাবে আর নিট প্রশ্নপত্র ফাঁস হবে না। কিন্তু সেই জায়গায় সরকার যখন বারংবার আমাদের দাবি মানছিল না, এই রাষ্ট্রের ছাত্র সমাজ ওই যন্তর মন্তরে নিরীহভাবে তারা যখন আন্দোলন করে যাচ্ছিল, 20 দিন ধরে সুনাম ওয়াংচুকজি যেখানে অনশন করে যাচ্ছিল ন্যায্য দাবি দাওয়ার স্বার্থে, যে দাবিগুলোকে আমরা এনএসইউআই, যুব কংগ্রেস এবং সর্বভারতীয় কংগ্রেস সমর্থন করেছে, আমরা দেখলাম সুনাম ওয়াংচুককে জোর করে সেখান থেকে নিয়ে যাওয়া হয়েছে। তারপর যন্তর মন্তরে নিরীহ ছাত্রছাত্রীদের উপর সেখানে অমিত শাহ এবং নরেন্দ্র মোদীর নেতৃত্বে সেখানে পুলিশি বর্বরতা করা হয়েছে, তাদের মেরে রক্তাক্ত করা হয়েছে, মাথা ফাটিয়ে দেওয়া হয়েছে, তারা বর্তমানে হাসপাতালে বন্দী। সেই জায়গায় আমাদের বর্তমান এলওপি রাষ্ট্রের কংগ্রেস দলের নেতা রাহুল গান্ধীজি গতকাল যখন সেখানে ওম বিড়লার সঙ্গে দেখা করে ওনার কাছ থেকে একটা দাবি করলেন যে ছাত্রছাত্রীদের বিষয়টা নিয়ে আমরা একটা ডিসকাশন করতে চাই পার্লামেন্টের ভিতরে। এই পার্লামেন্ট আমাদের পার্লামেন্ট, অর্থাৎ ছাত্র সমাজের পার্লামেন্ট। আমরা এই ভোট দিয়ে নরেন্দ্র মোদী, অমিত শাহকে বানিয়েছি। সেখানে উনি যখন বললেন ছাত্র সমাজের সাথে আলোচনা করতে চাই, দেখলাম নরেন্দ্র মোদী সরকারের একটা পালতু তুতা পাখি ওম বিড়লাজি সেখানে নাকচ করে দিয়ে Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply. Class 10, 12 painirokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission la rw di. General surgery tei gynecology camp wngna thangwi tongo o July talni 23rd tei 28 salmario Saint Joseph Hospital o. O health camp ni bagwi tongnai Bangalore ni general surgery tei gynecology specialist Doctor Prema. Bwrwirokni sakni bemuk tei chwrairokni sakni bemuk khobwi juda juda bemuk surgery ni bagwi appointment tei details ni bagwi kwrwngdi o kokduk number o. Kokduk number 7085256702. Nikuma Saint Joseph Hospital, Agartala West, Noabadi. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Tinini bagwi Kokborok koktwma aswkno, ulni koktwmano saimana bagwi chuya kari naitongdi Swrangchati.